ncaj ncaj mus tod. Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws na, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces wb tuaj tsham kwv pom thiab niam ntxawm nkawd no, tiam sis wb tuaj txog ntawm no ces los los nag kawg na. Ces los los nag kawg ces peb ho los rauv taws ntawm no ntes na. Peb rauv taws ntawm no ntes seb tus kwv no nws kuj tab tom tiav pas, peb ho mus nug nws seb nws ho tiav pas dab tsi na yom. Thov sawv daws ho caum ua qab thiab nrog peb mloog nws seb nws yuav tiav pas ntawm no ua dab tsi na. Nyob zoo kwv. Koj tiav pas no dab tsi os? Li los? Yog li. Ces tus kwv no nws tab tom tiav pas no tsis qaib no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus es seb sawv daws ho caum ua qab thiab nrog peb tsis qaib seb tus kwv no tiav pas rau peb tsis qaib seb peb yuav tsis qaib li cas na. Tab tom rauv taws tawm ntawm no, es rauv taws no taws ciaj ciaj kawg li. Ces tus kwv no tab tom tso cov xyoob no coj mus ntxuav na, coj mus ntxuav rau peb tsis qaib noj no na. Saib koj yuav khom twg lawm no. Tus tswv tab tom khi tau qaib no na, tab tom khi tau qaib no ces yuav coj los ci na. Taws tab tom pob pob heev. Kwv tswv thiab tij laug nws tab tom chob qaib rau nws na, tab tom ua qaib ntawm no coj mus ci na. Tab tom ua no muab cuam rau ntawm cov xyoob no muab coj mus ci. Tsis lub kaj muab ua tso ti tom me ntsis kuj tau mas. Tau tib tug tiag, sim muab ib tug nrad phua. Ntshe tsam cov ko kub hnyiab tas a. Tab tom suav xov hlau khi na, suav xov hlau khi kom nws ruaj thiab tsis poob. Muab chob tau chob ua ke ntawm no na. Tias ces yuav tawm ciaj ciaj zoo ces mam tsis na. Ces lub sij hawm no peb tsis tau pib siav daj vog li no. Taws mas sov kawg nkaus ntaiv kawg li, peb tsis siav nyob na. Daj kawg, pib siav zog lawm os. Koj tub dub los kuv tug. Koj no tsam maj faj lawv. Ces peb tsis siav na, ces lub sij hawm no ces kws tswb coj los tsuav rau saum rooj no. Nws qab kawg nkaus na, tsis daj rhuv li no xwb. Muaj ntsis mos tiag. Puas tab hlais zog. Ces lub sij hawm no peb kuj rau lub sij hawm no na. Dhau npab ha rau nrad 13 kais. Txawj qhov no xwb na. Qhov no yog cia mus noj txog, qhov nram li mas me teb mas mus txog sab tshee nyob thauj ib cov dej pub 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 hoob nco ntsuab tib taag li mas pw tau suab os. Mas yog no mas kuv tsis mus lauj. Lawv pab muab mom nyiag hab tsis muaj mom too. Pab nyiag. Yog wb nqa, txhob nqa lub ntawd mus tej zaum ob lub mus tag. Peb mus txog txog, peb txog tau. Lus txog tsev los, txog tsev lawm. Tus vauv neb qhia qhia luag luag xwb mas. Qhov no muaj neeg tuaj tej zaum kuv tuaj thiab, tej zaum kuv twb tuaj kuv tis tsis txhob cov tuaj kuv twb tsis hu li. Peb sawv daws noj nqaij nawb. Ob tug no. Nqaij sib tas ces tshuav npaum no diam na. Tag lawm.